Короче, міне, я сенбейт, Мирас, былай кет, сен там кетіп қалады ғой, сразу үзінен шықсын. Біздің үзінен шығады. Түсірі отырған, түсірі отырған. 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 Султан. Армияға кетейін деп отырмын ғой точно. Түрмеге барып қалса. Султан. Деген макарон қымбаттап кеткен дейді ғой. Давай тағы бір. Мысық тұра берсін. Давай түсіріп отыр. Жет жет, оң жаққа, оң жаққа. Күлін ба, күлін қойын ба? Өзің көр. Оу, әмір. Қалайсың әмір? Е, мынау оқымаған. Біз сразу өзің. Қандай әмір? Сразу сен кинодағы атың әмір ғой. Жасық сақ тайпасын You don't wanna see a G break your ass like dishes Buster ass tricks Sleep with the fishes Running from Lennox up at Venice Суға түспейміз а? Давайте! Go! Құласайын, құласайын! Эй, қайтаран, эй! Қайтаран, эй! На, нахуй! Стоп, стоп! Эй, суды ұшырсын, эй, отты ұшырсын! Эй, кеттік а! Жүз кадрда тұрған жаққа мүсейді ма? До конца, жүгір, до конца, до конца, Ильяс, до конца! Джастик, деньга, ма, Мирас! Эй, стоп! Жаңды! Қалышқан, асмонды қарашы, ема, дерізге. Қасқа. Хайна! Домой построен, но я в нем один. Мене сіздермен бірге Какаши, Минато, Мадра, Шизуи. Битен да чиктоп түсіріп. Шлакаблок. Шлакаблок. Free drinks in the house. Swing a bat on you like the devil himself. Put it on in sickness or health. Figure you could only breathe with help. Дубль 2, кадр 3, сцена 4. Поехали! Су! Су! Асықпай қайтан. Су! Су! You don't wanna hear what you're saying yourself. Hit the street with incredible beats. We renowned for tearing it down. Never have you heard a similar sound. Like a drop off when shit pop off. Feel a hot one. Side step. Yeah. А сөйлесеші. Екеуі сол масадан ойын кеткен ғой, короче, мазасы.
кеткенден кийин короче. Кетти. Эсто мос, не килиш. Эртерек счёт турат да, алдына да унутуп кетебиз. Универдин аксасын жеңилдетүү үчүн 570 теңге жумуш иштеп жүргөм. Шагандардын баарын алып баксаң, шаып 570 теңге колдорун алсаң керек болот. Убакыт менен ойноп аткан кезде сонун баарын түшүндүрүп айтып отурган. Күн жүрөт. Жакшы кетерсизсин. Тыңдаш, маган артык маселе керексиз. Тыңдашы. Маган артык маселе керек эмес. Мен жумуш баа менен жүргөн адаммын. Сүт өзүмдүкүн койдум деп ойлоч. Өзүмдүкүн койдум. Мен эле бир кызат туризм. Таба бастан. Эки акыш. Өзүмдүкүн. Ачка сай деген канча бар? Эле энди да масал эт. Бүгүн интервью алмайт. Анда сен көрүптү. Бүгүн шале жетсем көрүптү. Бул. Кызык болмас экен. Кетти аке сухпат алган. Дым кызык болгон жок. Тамакты өздөрү жеп койду. Дым калдырмады го дым. Жасы картошка фри жаксы көрөт экен. Салат жетик ба? Салат сала болуп чыкты ма? Сен ал интервью. Курметтүү Асаров деп кайтабыз. Жок, съемка жалпы. Бүгүнкү съемка эң эрекче съемка, себеби биз пицца жедик. Кичине болсун азыр актерский ойуннан бирден таптык э. Тамак пен болсун да. Тамаксыз жаксы өтүп койду. Тамак. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү съемка өтө керемет өттү. Оператор мен режиссерге көп алгысым чексиз. Сценаристке де көп алгысым чексиз. Өтө керемет ойын болатынына мен сенимдимин. Как минимум 1 миллиард. 1 миллион деген болмо 1 миллиард. 1 миллион как минимум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Өшүрөбүз. Бирок бир шындыкты айтуу керек да. Болмайт да ал сценарий сен жаздың ба? Жанр жок а? Сен жаздың ба? Мен жаздым. Мына жазган ба? Сценарий начар. Диалог деген өлүп атыр. Аузымызбен айтып атыр. Жазатын мен сатып алды ғой менен 4 балам пайда өзүм не кылган ойлоп тапкам алар биз жазамыз деп тартып алды да. Пустой сценарий. Тамада болуп турайын. Ассалому алейкум армагазак бакты багалаган олда ажап аспан асты жерсин тоюп жүргөн алейкум ассалам Максут братан. Сен эле чыкпайсың. Кен сүйт кетейин. Өзүн турбачы ана жазып турат. А ма. Шасик. Құрметті Нұрсейіт мырза, бүгінгі съемка жалпы оператор ретінде және официант ретінде қалай болды? Оператор емес, оператор мен Мақсұтмен официант. Қателесіп кеттім. Кешіріңіз, қазақ бір ол. Қиын екен. Үш дубль болды. Бірінші қадам осы ол, короче. Короче, күнде VIP қазақ болып жүрмін. Ашсай. Давай, бастай. Давай, дайындалды. Тұрсыз ішін мұжық. Сынолы, дәйсік. Бэй-бэй! А жаққа қарап тұр еді? Стоп, неге күліп отырсыңдар е? Жасик, уйбай, блядь, қайтам, давай. Нормально. Не қарамайсың? Так, тез. Ноу, маааа! Эмэрэ күнгэ рухсайд тога айтан. Эээ, ертове, ерте. Кешкінгэн. Сен бейді рез қарақ қалады, Нурислам түрі қосын. Кешкін қалазан бізді. Сен ше маске дуадыр? Е. Камера қалып қалды. Эл, тамаша. Yes, you.
Мирас, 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 мирас. Кирас, тұрған. Эй, қарасы, қайша, мирас, ай, таун жатып қаласын саған кейін. Айдин тұрасын мен. Э, драйвин деш кәдімде. Жан, мына қарап, мына қарап тұрсаң. Көтерілсін мен расты. Бер, кеш, кеш, кеш. Ойна, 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 ойна. Идеально. Анда тағында, анда тағын. Теңгән берсің. Да, жүзді қадан әгер мен кешке тұрады да соңғы. Қалай мен осылай тұрайын ба е? Қазір нормально. Мен қарап сен айтасың. Мен қай сөзден кетті? Теңгә. Сен вообще актер. Мен сразу бірден кеп бірден айтып тұрдым. Сенің қан болып, мал болып кетті. Осы субата тұрамыз а? Ой. Бас сені анан тұрамын. Машинаның ішінде отырамын ғой. Ол да бар, ана магазинде. Ол кім қана машина болған ба? I'm a Barbie girl. In the Barbie world, in fantastic, in the Barbie doll, in the Barbie doll, in the Barbie land. Demals, бірінші сөзді бастақта? Жұмыста, демалыста. Йоқ. Достар, достар, молста. Не, деңге кірмеді? Ста, демалыста. Ей, мен сөзім фан. Айта берсең тегін сөзін білсең. Е, деп айтып дұрыстап айтты. Өзің көрдіңдер ғой сол өлеңді. Ой, мә, ВК-ға WhatsApp-қа жіберді, WhatsApp-тан тыңдалып отыр, білесің ба? Димастан. Емкен бастан. Салам алейкум. Достарым орыстар. Мен достарым орыстар. Чайсыңдар ба? Берілер. Е, емкен бастан. Стоп. Мен достарым орыстар. Оты кәсіпчон. In a fabula, in a fabulous, and the fancy. Chotambao, rook pink tower. Chotambao, rook pink tower. Chotambao, rook pink tower. Oh, oh, oh. Ah, dear. Big stage service. Rook pink tower. Шығарды? Жүшек, мұнан түсірем деп қойым ғой күнсіп адыр, жоқ қой. Сен бірінші әнге барып жүрген досың. Еба! Еш әңді, еш әң қораз! Еш әң қораз, Мақсұт! Не болар кімді? Бір күні бұл әлем кетеді ғайп бол, әрі бірі сөзге айып бұл. Дайым бол. Мінекей осындай вайп бұл. Уақыт өтеді өмір өзен, өмірдің қызығын айт. Уақыт өтеді өмір өзен, өмірдің қызығын айт. Соңында тек қана сыйластық қана қалады бір-бірімізбен. Басы бас аман болсын, қалған кейін көре береміз. Қалған походы дела көре береміз. Адой, адой. Звезда болып, шамадан түсіп кет жатсақ ашығын ай. Басынан түсіп кет жатсақ ашығын ай. Болмасын ай. Басы басыман болсын төрт шәкірттай. Басы басыман болсын төрт шәкірттай. Ал, Мирас, не дейсің? Таңертең тұрғызылады. Я там ұйықтаймын ба? Ұру керек қой, нұр сөйтсем көріп келсін. Жауылы ұру керек қой десең. Үйден тұрмайсыңдар е? Жүрет сонда ұйық. Үйық ұқсады ол істем. Ой, не істеп, не істеп қысап? Не шашамайсың? Елемен қой мақты. Сағат таңғы 6. Ішіп алайық бір жарта дейсің ғой. Мынау бала біз шығарып алған. Міне, Мақсұт оператор. Жесу актер. Отыр бір актер. Шаршап, ұйықсын ашалым. Көт тұрсын. Кәне шығарды. Кәне. Жақында шығамыз. Тай, тай. Жоқ, ағысқа чүйт. Чүйт,
Жапсында ма? Жапсы отыр ғой жа, елесек та бұл. Давай, не істеп атсын. Сванда, мұндар е, сванда. Е, давай енді мақ зумыз. Жайма сенкі, брата? Все. Яс, там алды. Мама, неге шығады? Е, брат, көрсеш? Отыршы, сайбал. Я, отыршы. Мәсін, тасын, мәсін. Пизді шапсы ғой. Как бы мед я газовал, миром правит криминал. Блин, кого я шла-то? Танысын да не қадырғал. Йоу, достар, ей, мектептеміз. Мектеп болғандағында қайда? Бұл менің осы бір бұл блог. Ол еңді. Қатырдың болсы. Давай, жәсі дедік. Мұнау, Ильяс, құрылда ғаты жәнсей. Осақ тағы жәсі жәсі жәсі. Мұнау, Султан Сулейман, Нурзи, Серги, Шик, Мустафа, Алас, Ағай. Екен, түмі екен бау қалды. Мирас. Көгіз сонда рүлдерде Ілияс үріп кет қайтан оператор Мақсұр топ Нұрси Жәсменен кейін Мұстафа не тіп болып жүр қасында жүрген дейдік кішен бейді манау Тепіртаудан келді манау түсінде жақын манау Лора Пиана кейіп алған деген қақай Лора Пиана неге кейттейсілер ма шашын жұмаған бұл бомж. Ой, давай там. Обзор с ним саған. Бұл күнің келді. Так, айтам. Сос. Е, сүш. Шәйімен шөп тайып алмайтын оқ көріп түсін ба? Иман, фон, әдем көрдім. Кәм, кино болып тұр, нәжір бар. Бізді центр түрейді түсіретін жер. Жәйі түсіріп атқан сәкті. Жетісің ғайлы қатыр аласың ба дейді. Досым актер. Мені көп шәймен шөп тайыр алмайды деп түсін ба? Yeah, I'm
Гос молокосос. Гос молокосос. Бір қодап қалаш, соған қосап. Сәйма десем. Қайтан енді. Жан жаққа қарай. Ты кильдрусишь, что ли? In the case of NWA versus the police department, prosecuting attorneys are MC Ren, Ice Cube, and Easy motherfucking E. Order, order, order. Ice Cube, take the motherfucking stand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help your black ass? You goddamn right. Won't you tell everybody what the fuck you gotta say? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad, cause I'm brown. And not the other color, so police think to kill a minority. Fuck that shit, cause I ain't the one for a punk motherfucker with a bat and a beat beat on and thrown in jail. We can go toe to toe in the middle of a sale. Fucking with me cause I'm a teenager with a little bit of gold and a pager. Searching my car, looking for the product, thinking every nigga is selling narcotics. You rather see me in the pen than me and Lorenzo rolling in a Benzo. Стоп, Сананда. Сен санама.
Жик көрінді кішкене. Тұр ма? Иә. Тұрасың ба? Иә. Тұрады. Ма? Видеода ли? Да. Тұрыңды аяғын артқа жүр. Оу. Біткенде, иә? Иә. Давай. Пошел. Сейчас. Да. Они вас здесь вот такой свет. Смотрите. Они вокруг. Бога? Взлдам, взлдам. Тест, баба шансал. Ильяс тұрғашық, йо. Мен істеймін қазір? Жоқ, бұрыс, сен салып отырсың сен? Ақшан салып отырсың? Не отырсың? Жауып отырсың? Сумка. Давай. Не күтті? Жоқ. Баса шығатын жер қайда? Стоп. Әсел! Е, қойшы, е, бандитмен ойлы, құры деймін саған, қаз, полиция шақырамын. Е, шығатын бері ажықта. Дубль, жүшті ойын атыр. Ажықты. Бұй, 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 This is Peter Raz. Siksana. Hadi. Siksana. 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 Hadi. Hadi. Nasıl kanlasın var? Nasıl? Hayda bunu site. Bay site bizi. Merhaba. Нұргүл да қоямын. Құрметті халық, міне бір ақша үшін өзінің түрін сатып, арын сатып, міне Нұрсейіт бауырымыз осылай жалған ақпарат таратып жатыр. Құрметті Шахтинс халқы, ешқашан мұндай опасыздыққа сенбеңіздер. Сенгілік әрі қарай жалғастырып жіберсеңіз. Операция жеп қояды ғой. Сіз сенесіз бе жалпы осындай? Қой, қой, қой. Осындай іс дұрыс па? Мұндай жиз иногда бывает. Бұл иногда вот типиш. Иногда вот мында кайфую. Келе жатып, қызық дейді. Бұл жүсіптен жүрді дамын. Есе құп көтіне болды, мені көрсетіндерші болды. Үстен сей жүрейін ма, бірақ? Ау. Сөйлеймін деген адамға микрофонды беріндер. Майдың 27 қалмай келіндер. Ол жақта еңілік езей деп қызық дейді. Бәйс, нағы өтсін сіз, нағы өтсін кішкен ағам. I know sometimes. Қайда орам, айтайша. Always make sense to you, right? Ауыр дәрің сұсын мұқтарын. Қапқан. Would daddy always tell you? Ема? Мен ас? You straight tell me the same. Stiffen up that up and up. What you crying about? You got me? Haley, I know you miss your mom. Жатас не ма? Сілі дәрінде көз дейті. I try to keep you sheltered from it, but somehow it seems the harder that I try to do that, the more it backfires on me. All the things growing up is daddy, daddy had to see. Daddy don't want you to see, but you see just as much as he did. We did not plan it to be this way, your mother and me. But things have got so bad between us, I don't see us ever being together ever again. Like we used to be when we was teenagers, but then of course everything of us happened. Мирастың қаны. Мен де айтып жүрейін. Рахмет осы Мирасқа көп жыламай сен бұға келіп жүргенде.
Бұл енді жалғыз бастапқы проектіміз, жобамыз деймін қазақша. Найс. Мынау соңғы күндер енді мен сізді құшақта жүрейін. Кетіп жаман сасыңды. Илас, Илас сасын сізді. Сасықсың ба? Сасықсың ба? Жоқ, анау. Анау сасық. Сен дай. Бір қол сабақта қой қой. Аяқта жүр енді, бөксе жүрді. Құрметті достар, біздің бұл түсірген еңбегіміз қатты шетелдікіндей, Голливудтікіндей болмаса да, сіздердің қолдауларыңыздың арқасында Нұрсейіт әрі қарай жұмыс істей береді. Сенге, жотам, қандай кино түсіріп отырық? Снимаем кино. Нұрсей, қорқып қойды ғой. But no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe when they won't wake up, this will all just be a dream. You're gonna be my son, eh? Oh, fuck out. I'm just gonna be my son. I didn't cut it, I'm gonna cut it. I told you, kiss the heck, I'm gonna. Adam, I'm gonna be my son. I'm gonna be my son. Oh, be boo, be boo, be boo. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise, promise we'll be alright. It's funny, I remember back one year when daddy had no money. Mommy wrapped the Christmas presents up and stuck them under the tree and said some of them were from me. Cause daddy couldn't rhyme, I'll never forget that Christmas. I sat up the whole night crying cause daddy felt like a bum. See daddy had a job, but his job was to keep the food on the table for you and mom. And at the time... Чур. А, тоқта, ей, тоқта, тоқта. Есеге. Кинчи. Ассалому алейкум, достар, міне сьомканы бастайын деп жатыр. Мына жер екі полиция қызметкерлері. Мына жерде локация бүгінгі. Қайда бар? Осы апта бітіреміз деп ойлаймыз, Құдай қаласа. Бұл да бір естелік шығар. Екі, үш! Ағайым, сіз сау болыңдар.